Күндү бар дьоммут! Эһигини бука барыгытын айылҕаттан талааннаах худуоһунньук, Россия худуоһунньуктарын айар сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Амма улууһун уонна Сулҕаччы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Николай Рязанскай Амма улууһун бастакы турбата Афанасий Петрович Рязанскай төрөөбүтэ 105 сылыгар уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр Үлэ сылыгар аналлаах Олоҥхо дойдутун кэрэтин, тыа сирин дьонун олоҕун уратытык туойар, төрөөбүт дойдум дьүһүлгэнэ көһө сылдьар быыстапкатын арыйар алыптаах түһүлгэтэ түстэммитинэн дохсун ытыс тыаһынан эҕэрдэлээн биэриэҕим. Күндү доҕоттор! Икки күн устата Бүлүү эбэ хотун биэригэр, Үөһээ Бүлүү дьоллоох туонатыгар кэлэн бэйэтин үлэлэринэн быыстапка тэрийэн ыалдьыппытыгар Николай Рязанцевга иитии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Сүдү киһи талааныгар сүгүрүйэн туран, кэрэ эйгэни бэлэхтиир ытык-мааны киһибитин эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Үөһээ Бүлүү улууһун культураҕа уонна духовнай сайдыыга департаменын салайааччыта Сардаана Сергеевна Ильиноваҕа. Үтүө күнүнэн күндү мааны бүгүҥҥү дьоро түһүлгэ кыттылаахтара Үөһээ Бүлүүлэр ытык мааны ыалдьыттар. Ото Үөһээ Бүлүү улууһун култуура эйгэтигэр, ону тэҥэ Үөһээ Бүлүүгэ культурнай событие быһыытынан бүгүн улахан тэрээһин буолаары турар. Ол курдук оттон биһиги күндү ыалдьыппыт Саха Республикатыгар биллэр-көстөр дойдуга биллэр-көстөр бэйэтин кэрэ эйгэтин талаанын бэлэхтии сылдьар биһиги Үөһээ Бүлүүбүтүгэр ыалдьыт быһыытынан кэлбит Николай Николаевич Күндү уонна Екатерина Филипповна. Мин эһигини оттон бу бүгүҥҥү улахан тэрээһин нэн итиитик истиҥҥэ ардалиэхпин баҕарабын. Ол курдук оттон айар талааннаах, айар куттаах, кэрэ эйгэни бэлэхтиир дьоннору биһи үһээ үлэ сүрдээҕин өрө тутабыт. Ол курдук оттон үһээ бүлүүгэ бэйэбитигэр эмиэ сүрдээх элбэх талааннаах художниктар, художниктар, скульптордар, оттон билигин үлэлии хамсыы сылдьаллар буоллаа дии. Культура эйгэтин этэр буолахоттон биһиги бу ааспыт сылларга иллэрээ сыл Буквально бу маннык Үөһээ Бүлүү улууһуттан төрүттээх, айар куттаах талааннаах дьоннорбутун Союз түмсүү тэрийэрбит сүрдээҕин атын элбэх тэрээһиннэри Дьокуускай куоракка, улууска ыыталаатыбыт. Оттон мин бу Николай Николаевич Рязанскай үлэтин хамнаһын бу кэлин сүрдээҕин билистим. Интернет нөҥүө билиҥҥи оттон үйэҕэ киһи барытын киһини көрөн истэн билэр буоллаҕа дии. Бу сылга үрдээх элбэх тэрээһиннэри ыыта сылдьар эбиккит. Ол курдук Санкт-Петербурга, бу Саха сирин улуустарыгар, Дьокуускай куоракка бэйэтин үлэтин бу быыстапкатын туруорбут. Онон биһиги бу Үөһээ Бүлүүлэр улахан чиэскэ тиксибиппит диэн саныыбын. Ол курдук Николай Николаевич бэйэтин үлэтин хамнаһын биһиэхэ Үөһээ Бүлүүлэргэ билиһиннэрдии, кэлэр көлүөнэҕэ ыччакка нэһилиэнньэҕэ үлэтин-хамнаһын көрдөрөн бу маннык выставка, передвижной выставканан кэлбититтэн биһи сүрдээҕин үөрэбит. Онон бу икки күн устата биһиги улууспутугар маннаттан бүгүн өрөбүл күн буолбакка буолбутун да иһин күһүҥҥү күннэри баттаһан да буоллар үрдээх элбэх киһи кэлбит. Онон дьон сэргэ интириэһиргиир реклама эрдэттэн баран бу Николай Николаевич үлэтин-хамнаһын айар үлэтин билсэр-көрсөр киһи баҕалаах элбэх буолуо дии саныыбын. Онон эһиэхэ бу культура департаменын аатыттан, культура үлэһиттэрин ааттарыттан, музей түмэл салайааччыларын, тэрийээччилэрин ааттарыттан махтанабын. Уоннаттан эһиги үлэҕит-хамнаскыт өссө даҕаны дьоҥҥо-сэргэҕэ көстөн, элбэх үлэ тахсан, айыллан, тушуллан, дьоҥҥо-сэргэҕэ саха ыалын, саха олоҕун, тыа сирин олоҕун бу сырдатар үлэҥ өссө үрдүк таһаарыылаах буолуо диэммин олуһун эрэнэбин. Бу иннинэ Бүлүү улууска сырытта Николай Николаевич уоннаттан бу өйүүн Горнай улууһугар барыахтаах мин билэрминэн программа быһыытынан. Онон эрдэ бу биһиэхэ кэлэн бу маннык көмүс күһүн билигин сатыылаан турдаҕына айылҕабыт барахсан билигин сэрээн кырыы кыһыммыт иннигэр дылы бу маннык уһун тымныы кыһыммыт иннинэ маннык кэрэни кэрэхсиир, кэрэҕэ тардыһар уонна оттон кэрэ эйгэни кытта билсэргэ биһиэхэ түгэн биэрбиккитигэр улахан махталбын тириэрдиэм этэ. Иннэ диэн тураммын оттон Үөһээ Бүлүү улууһун культура департаменын аатыттан, тус бэйэм ааппыттан Үөһээ Бүлүү устуоруйатын кэпсиир, кэрэһэлиир бу икки двухтомник бэлэхтиэхпин баарабын. Бу биһиги муниципальнай архивпыт докумуоннарынан таҥыллан оҥоһуллубут сборник. Онон эһиги билсэн көрсөн Үөһээ Бүлүүгэ өссө тардыһан, өссө да кэлэ тураргытын уонна ыалдьыт быһыытынан эһиги күүтэрбитин аҕарабын. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Үөһэ Бүлүүтээҕи история уонна этнография түмэлин директорыгар Петр Алексеевич Сыбаховка. Убаастабыллаах Николай Николаевич уонна Екатерина Филипповна, эһигини бу Үөһээ Бүлүүтээҕи этнография уонна история музейын хаалатыгар тэрийбит выставкаҕытын улаханнык киэҥник астына көрүөхтэрэ диэн саныыбын. Уонна элбэх тыл Сымсах буоларын быһыытынан элбэх этээри турар, онон бириэмэни ыыппаттаатыгар эҕэрдэ уруккун аан илиннэри. Ытыктабыллаах Николай Николаевич, Амма улууһун бастакы кулубата Афанасий Петрович Рязанскай төрөөбүтэ 101 сылыгар уонна Саха Республикатын Үлэ сылыгар аналлаах Олоҥхо дойдутун кэрэтин, тыа сирин дьонун олоҕун уратытык туһуйар Төрөөбүт дойдум Бүһүлгэнэ диэн көһө сылдьар быыстапкаҕын Үөһээ Бүлүүгэ көрдөрүүгэ дьон-сэргэ сыанабылыгар аҕалан туруорбуккуттан итиитик истиҥник махтанабыт. Ордук биһиэхэ музей үлэһиттэригэр бочуот маннык улахан худуоһунньуктар быыстапкалара дьон көрүүтүгэр таһаарар сэдэх буолар. Онон онон ордук үөрэбит, киэн туттабыт. Төрөөбүт дойдум Бүһүлгэнэ Быыстапка Үөһээ Бүлүү сэргэтигэр ордук эдэр дьоҥҥо, оҕолорго Саха сирин айылҕата дьоно үтүө өйдөбүллэри үөскэтиэ, бу быыстапканы салыы сөҕө-махтайа аҕалыахтара. Убаастабыллаах Николай Николаевич, инники үлэҕит өссө таһаарыылаах буоллун, дьоллоох-соргулаах буолун. Биир дойдулаахпыт Барахов туһунан кини хаартыскалы уонна историческай кэмнэр үөскээбит быһыыларын-майгыларын көрдөрөр бу открытка оҥорбуттара бандааҕы краеведтар Ону бэлэхтиирбин куллабын бааҕа түсүрүппүттэр. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Үөһээ Бүлүүтээҕи Николай Иванович Бойлохов аатынан оҕо искусство оскуолатын директорыгар Анатолий Валерьевич Ивановка. Үтүө күнүнэн күндү үөһэ бүллэр, күндү ыалдьыттар, Убаастабыллаах Николай Николаевич, Екатерина Филипповна, бу сүрдээх үчүгэй көһө сылдьар выставка бу Үөһээ Бүлүүбүт түмэлигэр саҕаламмытынан итиитик истиҥник эһигини эҕэрдэлиибит. Онно бу биһиэхэ бүгүҥҥү өрөбүл күнү аахсыбаккалар биһиэхэ бу выставканы, икки күннээх выставканы биһиги үөрэнээччилэрбит, оҕолорбут бу саллары кытта кэлэннэр сөҕө махтайа бүгүн көрө сылдьаллар. Ону таһынан Николай Николаевичтыын хассын биһиэхэ оҕо искусство оскуолатыгар художественнай кылааска мастер-класс ыытыллыахтаах үс чаастан. Онон оҕолорбут онно бэлэмнэнэ сылдьаллар. Бүгүн биһиэхэ бу выставкаҕа кэлэн тураллар бу Саха Республикатын культуратын туйгуна уонна үөрэҕириитин туйгуна Савина Майя Васильевна, Саха Республикатын культуратын туйгуна Марфа Борисовна Савина уонна художественное отделение преподавателлэрэ Адамова Анна Михайловна, Прасковья Петровна Новгородова. Кинилэр оҕолору эмиэ бу кэрэ үлэҕэ, уруһуйга үөрэтэ такайа сылдьаллар. Бу маннык Хахабыт сирин ураты айылҕатын, ону таһынан Аха сирэ саамай баайа диэн киһи дьоно буоллаҕа дии. Уонна кыыла-үөлэ уонна айылҕабыт көстүүтэ. Бу маны сүрдээх үчүгэйдик бу бэйэбит хахабыт киһитэ бу маннык сүрдээх үчүгэйдик ойуулаан, дьүһүннээн оҥоро сылдьара сүрдээх кэрэхсэбиллээх уонна хаамай биһиги махтанарбыт диэн бу маннык көһө сылдьан бэйэҥ тиийэн кэлбиккинэ. Өссө бэйэбит улахан махталбытын уонна бэйэбит эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Уонна инньэ диэн туран бу бары билэрбит курдук ааспыт 2 сылга Үөһээ Бүлүүбүтүгэр юбилейнай олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыбыта. Ол онно биһиги преподавателлэрбит көҕүлээһиннэринэн республикаҕа олоҥхо оҕо хараҕынан диэн күрэх ыыппыппыт. Уруһуй күрэҕин. Бу туох баар республикаттан бу Саха эрэ улуустара буолбакка манна туох баар ити Амма, Нерюнгри, Миирнэй куораттарыттан туох баар барытыттан кыттыбыттара. Бу ол альбомун, бу альбом кинигэтин бу маны редакциялаан барытын иилээн-саҕалаан бу Саха Республикатын культуратын туйгуна Сарина Майя Васильевна оҥорон таһаарбыта. Бу кинигэни эйиэхэ баһаалыста бэлэх оҥорбутун көҥүллэр уонна бу олоххо ыһыаҕар Үөһээ Бүлүүбүт Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Үөһээ Бүлүү улууһун бэтэрээннэр сэбиэттэрин председателигэр Иван Егорович Чичаховка. Күндү Николай Николаевич уонна маанылаах кэргэнэ, күндү доҕоттор, бүгүн Үөһээ Бүлүүгэ улахан дьоро күн үүннэ. Оттон биһиги кэрэ эйгэтин кэрэхсиир кэрэ эйгэтигэр кыттыһа сатыыр дьоннор Аммаҕа маннык Сомородов талаан үөскээн төрөөн уже дьоҥҥо, норуокка биллэр буолбутун иһин билэбит. Бу Николай Николаевич бэйэтэ мин билэрбинэн, өйдүүрбүнэн сүдү дьоннор ыччаттара бэйэтэ ити аҕатынан төрдө ууһа Амма улууһун төрүттээбит бастакы кулубалаабыт аатырбыт Рязанскай диэн киһи Амма улууһун төрүттээбит киһи уонна Рязанскайдар диэн күн бүгүҥҥэ дылы Саха сирин бу норуотун хаһаайыстыбатын сайыннарыыга күүскэ үлэлээбит дьон барыларын министрдэригин бааллар этэ. Уонна оттон үлэтин төрдүнэн мин өйдүүрбүнэн, билэрбинэн Чурапчы Дьулуунуттан төрүттээх номоххо киирбит уот ыстаарыһыннар. Онон ийэтин да аҕатын да үрдүнэн сүрдээх саха норуотун историятыгар номоҕор киирбит дьоннор. Онон аны бу бэйэтэ бу талба талааннаах, көмүс илиилээх буолан элбэх үлэни оҥорбут киһи. Уонна мин сөҕөрүм диэн баар, анаан-минээн бу уруһуйдуурга үөрэммэтэх киһи. Норуот талаана оттон наһаа улахан талаан кыайан бүгэн биир дьиэһигэр биир киһи дууһатыгар сыппат. Онон бу саха норуотун барытын достояниета киһи биһиэхэ бүгүн сарсын ыалдьыттыыр. Оттон мантан буруһуйдарыттан миэхэ кыыһым итикки уруһуй ыыппыта. Бу Хэрийэ Тулаайаҕа диэн уруһуйу итиннэ наһаа чугастык ылыммытым. Ити оҕо муҥнаах, тумуҥнаах булада барахсан аҕата убайдара Сэриигэ баралларыгар туттан испит дьиэлэрин ситэрбэтэхтэрин бу арыый улаатан, бороохтуйан бэйэтэ ситэрээри турара бу чуопсайынан көрөөччүгэ дууһатын таарыйар. Оннуттан ити хайылыкка диэн мин үрдээх уһуннук управляющийдаабытым Өргүөккэ, Харбалаахха уонна Намҥа Чолбон хаһаайыстыбаны сэттэ сыл салайбытым. Онон хайылыкка диэн тиэмэ миэхэ дууһабар олох чугас. Ити куруһуйунан даҕаны бу улахан талаан үчүгэй илиилээх худуоһунньук үлэлэрэ дии саныылыыбын. Уонна Москваҕа, Ленинград куоракка улахан музейдарга үлэлэрэ тураллар. Вот онон дьэ биһиги бүгүн уонна сарсын дьоро күммүт. Мээнэ биһиэхэ маннык дьоннор кэлбэттэр. Син биир эмит киһи сыл баһыгар атаҕар охсуллан ааһааччы буолан баран бу маннык элбэх үлэлээх кэлбиттэрэ бу бастакы. Дьэ эмиэ ити эйиэнин курдук үгүс үлэбит онно-манна тураллар диэн биллэр-көстөр үлэлэринин киһиттэн билэ-көрө сатыан баҕарар буоллаҕа дии. Уотунан дьэһиэхэ Үөһээ Бүлүү дьонун сэргэтин кэрэни кэрэхсээччилэрин ааттарыттан улаханнык махтанабын. Айар үлэҥ өссө тахсыылаах буоллун, талааныҥ өссө арылла турдун. Бу маннык элбэх уонна маннык аатырбыт үлэлэрдээх уруһуйдьут туйгун эрэ буолуо суохтаах, үтүөлээх аата үтүөлээх буолуохтаах буолла. Онно биһи үөһээ Бүлүүр кыттыһыахпытын биһиэхэ этээр Көмөлөһөн, хадатаайыстыбалаһан игин биһи үөһээ Бүлүүлэр бэйэбит даҕаныттан эмиэ улахан худуоһунньуктардаах дьоммут, икки норуодунай худуоһунньуктаахпыт туркуа дьоннорбут муосчуттар этэ. Иван Маччасынов уонна Николай Амыдаев диэннэр. Владимир Иванов диэн олох улахан худуоһунньук үөскээн иһээрэн ити Саха театрыгар худуоһунньук этэ. Ол эрдэ олохтон туораабыта да хомолтолоохтук. Онно тетаныл уолаттарбытын Коля Чочосовы Хэмэн Прокопьев бэйэм билэбин. Вот ити Саха сиригэр да Россияҕа даҕаны уонна бу Россия тас өттүгэр үлэлэрэ сыаналана үлэлэрин таһааран улахан быыстапкаларга кытыннара тураллар. Дьонун Үөһээ Бүлүү дьонун-сэргэтин кырдьаҕастарын ааттарыттан эһиэхэ киэҥҥитигэр дьолу-соргуну баҕарабын. Умнумаҥ Үөһээ Бүлүүнү бөрүбүл күн бачча элбэх киһи кэлэр. Бэйэҥин сэргээн кэлэллэр. Бу музейга элбэхтик сылдьыбыт дьон буоллахтара дии. Онон бу манна олус наһаа көрө сатыыллара суох. Улахан худуоһунньук үлэлэрин көрүөхпүт этэ диэн кэлэн тураллар. Дьэ махтал кэлбиккэр. Эҕэрдэлэргэ тыл бэриллэр Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгин баһылыгын сүбэһитигэр Георгий Алексеевич Степановка. Бастатан туран, убаастабыллаах Николай Николаевич, Екатерина Филипповна, Үөһээ Бүлүү ытык сиригэр кэлбиккитинэн уонна тобу Митаа үчүгэй выставка тэрийбиккитинэн нэһилиэкпит дьаһалтатын аатыттан итиччэ истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиги уолуппут куоракка сылдьар, баара уола кэлиэ этэ. Аны буоллаҕына мин бу Сулҕаччы Амма Сулҕаччытыгар Билдьибытым уонна Сулҕаччыны кытта сибээстигинэн кэпсиир буоллахха, биһи манна оройуоммута сүрдээх уһун бириэмэҕэ Христофор Максимов үлэлээн сылдьыбыта. Үрдээх үчүгэй ырыаһыт, мелодист. Онон балааны биһиги Сулҕаччыны уруургу саныыбыт уонна Сулҕаччы алҕаабаппаллахпына биһи Боотулуубут нэһилиэгин уруулгу нэһилиэгинэн. Оттон Нуучалыы так побратим диэн курдук. Хайа уонна Наумов? Дмитрий Наумов ол дойдута уонна мин биир эмиэ бэлиэ түгэни бэлиэтээн ааһар гынабын. Мин Баһылай Константинович Рязанскай диэн күтүөттээхпин. Вася диэн ааттыыр киһи. Ол эн быраатыҥ эбит. Онон бала кэнниттэн улахан бүгүн күн аайы кэпсэтэ турабыт, эҕэрдэ тириэрдээт диэбитэ кэпсээбиттэр. Уонна ол ол кининэн улахан кыыһым кэргэнэ уонна кининэн чиэрэстээн мин ити Иван Егорович эппитин курдук Рязанскайда үрдээх талааннаах дьоннор эбит диэммин итэҕэйэн билэ сылдьабын. Оттон биһи Вася-Палаана икки үөрэхтээх уонна тонусайынан даҕаны үрдээх талааннаах киһи, уруһуйдьут диэбэппин гынан баран, кини бэйэтин идэтинэн Дьокуускай куоракка киһиргээбэккэ эттэххэ тарбахха ааҕыллар электрик буолар. Онон балаана ити идэтинэн өмүркэ сылдьар. Уоннаттан Сулҕаччыга Хыбайбабар сылдьыбытым. Уонна киниппит Наталья Рязанская билэр буоллаххыт. Ол улахан талааннаах хаха биир биллэр суруйааччыта таххан эрэ курдук көрөбүн. Кини кинигэтэ куруук бэчээттэнэр, кини тугун уонна кыргыттара Сүрдээх талааннаах кыргыттар. Ол балаана оттон саха кутун-сүрүн фольклорун баралаах кыыстаахтар уонна Үөрэхтэригэр бары туйгуннук үөрэнэннэр билин Дьокуускай куоракка Итин үчүгэй така престижнэй хабыта буоллаҕына улахан үчүгэй таһымнаах оскуола үөрэнэ сылдьаллар. Уонна булаатан ол мин улахан сиэним отол эһиэхэ сыһыана уоххунан баран уруһуйдьут Инньэ гынан быыстапка тэрийээччибит оскуола үөрэнэ сылдьан. Онон балаана мин уруһуйу хайдаар эмиэ үрдэх чугастык ылынабын. Онтон эн хаан аймахтарыҥ буоллаҕына кыра кыргыттар, начальнай оскуолалар, ол гынан баран кыра кыыс, улахан кыыс Үрдээх үчүгэйдик уруһуйдуур. Ол баҕар хаһан эрэ эҥин туйаххын хатардаҕына туора таххыы диэн эрэнэбит. Уруһуй туга сылдьар билигин оттон. Уонна оттон биһиги күтүөппүтүнэн Васянан үрдээҕин астынабыт, үрдээх үчүгэй баа уол. Онон былаана Эрээнскэйдэргэ бука барылары биһиги улахан махталлаахпыт. Онтон ити кулуба туһунан истибитим, ол булгаччы сылдьан билбитим диэххэ наада. Амматтан мин санаабар сүрдээх ыраах баҕайы тэбэр түгэххэ Чурапчы Мындаҕаайытын диэки баар дэриэбинэ гынан баран наһаа үчүгэй айылҕалаах Амма барахсан үрдүө турар. Ол онно даҕаны төрөөҥҥүн-үөскээҥҥин эйиэхэ бу муза уһуктан маннык үчүгэй худуоһунньук буолбутуҥ буолуо диэн саныыбын. Уоннаттан айар үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Уонна оттон айылҕаттан маннык айдарыылаах худуоһунньук диэн оттон элэх буолар. Онон эн үлэҕин өссө даҕаны Россия эрэ буолбакка оттон тастыҥ да дойдуларга кэрэхсии билээх турдуннар. Маннык оттон өрүү элбэх көрөөччүлээх, сэҥээрээччилээх уонна бэйэҥ этэҥҥэ буол диэн баҕанаам Итини этэн тураммын, ол бу Үһээ Бүлүү Ытык Кириэ кэлбиккинэн сибээстээн бэйэм буруйбут Үһээ Бүлүү сирин баайын туһунан кинигэм бэлэхтиир. Маны улахан Үһээ Бүлүү сирин баайа барыта Күндү бар дьоммут! Бүгүҥҥү тэрээһини биһиги улууска бэйэтин талаанын көрдөрө аҕалбыт Николай Николаевич тылын-өһүн иһитиннэрэригэр уонна үлэлэрин билиһиннэригэр баһаалыста тылы биэрэхэй. Үтүө күнүнэн элбэх баай киһи кэлбит, киһини толгуттубут. Ити олох билбэт билбэт иэрин була диэн олох курдат билэ олорор дьоннор эбит. Өссө киһини долгуттулар, аймахтар иһин бааллар эбит. Атын киһи кэпсиирин да хаалларбатылар дии. Биһи олата бу туох диэн передвижной выставка диэн ити үчүгэй баайытык кэнники буолан таҕыста. Биһи улаанаттан чааһына бэйэбит хайаабыппыт. Бу кэргэним Бүлүүгэ подругалаах, ону кытта кэпсэтэннэр бу Бүлүү бөлөхтөр барытын кэрийээри гыммыппыт гынан баран ити Мирнэйгэ игин барбат буоллубут. Мирнэйинэн Сунтаарынаан, Ньурбанаан сылдьыахпытын баҕарбыппыт. Аны ити бириэмэбит хойутаабыт. Биирэ, биирэ буоллаҕынаттан эрдэ эппэтэхпит бэлэмэ суохтар эбит, хайа ылбаппыт диэтилэр. Мирнэйдэр үөрбүттэр аҕай гынан баран ол мантан Сунтаарын Ньурбаны курдаттаан Мирнэйгэ тиийэр эмиэ манна да кэлбиппитигэр өр буола кэлбиттэрэ. Инник айанны үөрүйэх буоллахпыт. Онтон туох улахан үлэлэрин туохпут ылла Москваҕа бааллар. Аны те олох өттүн дьоҥҥо көрдөрөөрү бу репродукция оҥорторон аҕаллым. Анна бу кэргэним арыллыы сылдьар куруук пенсия тахсыахпытыттан дьэ улаханнык дааннар буолан эрэбит. Барыгытыгар барха махтал. Наһаа үчүгэйдик көрүстүгүт. Оннуттан билигин ыйытар буоллаххытына бу хартыыналары кэпсиэҕим. Чэ ити Махтал барыгытыгар. Саханы саха дэппит сүдү айымньыбыт улуу олоҥхону, саха омук олоҕун-дьаһаҕын, культуратын илэ-чахчы оҥорон ойуулаан-оһуордаан, кырааска араас өҥүнэн дьүөрэлээн уруһуйдуур. Талааннаах худуоһунньук Николай Николаевич үлэлэрин кэлэн көрбүт киһи санаалыын чэпчээн, эттиин-сиинниин, өйдүүн-санаалыын чэбдигирэр. Көрүҥ, сэргээн, кэрэни кэрэхсээн. Убастабыллаах Николай Николаевич, баҕарабыт эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, үрдүктэн үрдүк чыпчааллары дабайан ситиһии үксүү, үрдүү турдун. Махтал! Оруобуна дьэ бу дьонноро сэриигэ баран баран бу эргиллибэтэхтэр ону бу дьиэни хаанады. Бу көрө дьиэ кубарыйбыт дии. Дьиэ хастаһы турбут бу талаах үүммүт игин. Бу мастар кубарыйан хаалбыт. Бу хайтах уулан барбыт уурбуттарай да оннук турар. Баран иһиэҕин Бу буолла тэһэрии бэтэрээнэ. Сиэнигэр, өссө хос сиэнигэр тугу эрэ кэпсии олорор. Уола ыйыталаһар. Бэйэтэ бу олорор. Биир олох. Алтаат. Оттон дьэ бу аны оҕолортон ыйытыахха да бу хайыы олорон оҕонньор таптайар дьэ биилиир инник чарааһатан итиитик мин барыта туох буолан эрэ техниканан оттуубут кинигэнэн барыта умнуллан хаалар бу гытэбиллэр бу хартыына эмиэ Москваҕа баар репродукция диэн баҕа санааны боҕуу диэн батта бу көтө сылдьыбыта буолла төһөлөөх үчүгэй буолуо этэй маны бу талаанын хам баайан испитэ холобур киһи эбитэ буоллар ол көрөн эрэ манна күлүк ити ити киһи баайан испит кыайан көппөккүн ону көтө сатаан кынаккытын баайтарыма Бу үрүҥ уолан диэн атыыр турар. Москваҕа баар билигин. Аны буллаҕына олоҥхону аахпыт игин буоллаххытына олоҥхоҕо кыһын олох ойууламмат ээ. Ону ити мен бэйэм оҥорбут. Антаһаҕа эрэ буолама кыһын олоҥхолуу диэн хатыырын кыһыҥҥа турар. Хаар бөҕө. Күһүн Ээ, баны манна нууччалар кэллилэр. Ханнык устудьуона оҕолор? Сиэрин үмтэрдин, антах сиэбэттэр этэ диир. Оҕонньор Анаахыны хаппырыыстаан таан аайы ыытан иһэр этэ дии. Онно бу тугу өйдөөн көрүн эрэ бу бу күнүгэр короналаах дии оҕонньор туппутун оҕону эмиэ түһэн хаалбыт. Итинник кыһын мелочтарын өйдөөн көрөр баҕайы. Бу ити сайылыкпыт кэннэ бу кэнники Сэннэргэ бу маннык дойдум дьонун үйэтитэр сыаллаах үлэни ыытабын. Бу бу мин ийэм олорор. Бу балтым. Кини бииргэ үлэлээбит бу дайаакка түөтэлэ. Мин эрэ ийэм билин баар. Оннооҕор бары оннооҕор бииргэ бараахтаабыттар, балтым баар. Бу буллаҕына бэйэ сайылыкпыт, бэйэ бу үлэлэтибит. Биэс алта киһи, киһи хаамат да суох үлэ булааччы. Үчүгэй баҕайы сайылык. Бу былыргы туохтар бааллар. Билигин эмиэ умнуллан биир да киһи туттубат буолла дии. Мас сууйар, бу баатыл оҥорор. Бу килиэп буһарар илиис дэнэр. Тоҕо өтүүк хоту? Өтүүк быһыылаах. Бу өтүүк, бу илиис диир. Килиэп буһарар. А, килиэп буһарар. Бу бу аан бүрүөтэ мин кыра дьахтар баар этэ. Билигин эмиэ турар бүттүк. Мин иннибинэ хас сыл турбута эбитэ буолуо билбэтим. Ото дьиэҕэ түлиэн баар бу дьиэҕэ? Дьиэ баар ээ. Дьон олорбот ол иһин. Дьон олорбот буоллар Манна буоллаҕына киһи хайыыра бу Манна кыһыл киэбэ эдэр эйэскэ. Оо, оннук эбит. Киэбэ, киэбэ, көстөр, Манна маны көрдөхпүтүнэ бу сэттэ уон сыллардарга кыргыһыктаабыт дьоннор. Билиһи дэриэбинэбит анна, ол аммабыт ол онон уста. Билигин манна кэбиһиилээх да от суох буолла. Болуо. Саха саха диктибет да. Мен аммалары үксэ бааһынайдар булдum. Бу манна туох истибэтэ, бу оҕонньору. Бу 113 сыл олорбута. Үс Үс үйэ олорбута. Уон тохсус үйэ бүтүүтэ төрөөбүтэ. Үс үйэни нөҥүөлээх илбэ биирис үйэ өлбүтэ. Эриэккэ. Бодьос. Бодьос диэн. Околокоп Уйбаан диэн. Үчүгэй аата Бодьос. Бу биһигэр бу туохтарбыт намыһахтар. Ол диэки ол диэкинэн таас хайалар. Продукциялар бу оһон ылбыт диэн ол хайалар хараҕа то иксэлэр диэн ынакаара иһиккэ ситим тоҕону ылар. Мане Москваҕа Бугуллар ыалларга Тугу репродукция хаттан албакын? Уста бешет. Аа, бешет. Бу маннык оҕоттору бэйэ атыылааччылар. Чэпчэки буолар. Персонаж. Биир дойдулаахтар. Ол Оттон барыта бу даже бу эһэ бөлөхтөр айааччылар. Оскуолалар, Николар ханнык оскуолалар маннык репродукция бөҕө сүүрбэччэ тахса репродукция наакаастан ылбыттара. Туһаналлар эбит Бу хакас. Маны хакаска үлэлиибит. Хакаска иһин. Билим Олох чисто пейзаж пейзаж. Бу биһи дьиэбит Амма да? Түчүөккэ диэкэллэ дьоҕуру абааһылары Түчүөккэ диэн бу турар, чачарбы баттахтаах, ырынньах оҕо дьэ маннык оҕолору кытта кэлэн оонньуу аҕай дьиэ кэпсиир буолаллар этэ. Майата кырдьыгын билбэтим, бары олох дьиҥнээх тиийдигэ сэсилэрдим. Билбэтим хайдаҕын. Вот это Манчаары диэн ааттаабытым. Баратоо бэйэм Эти выражениятын оҥорорун бэйэм көрөҕүн. Бу биир интэриэһинэй хартыына кэллэ. Саха айана диэн манна туох уратылааҕын көрөөрүн эрэ инньэ диэн баран ааһан ылабын. Саха айана диэн тоҕо саха айана оҕолор Бүөтүр Ньукулай айанныыр диэбэтэхтэр саха саха норуотун айана диэн ити подсказка буолбут. Көрөөрүн, дьэ баран иһиэҕин. Бу ыллаана диэн үөрэппит оскуолам, билигин ол ол үөрэппит учууталларым Ити ити 100 саастаах оҕонньор икки уолу кэргэнэ. Бу ийэ хаска Рязанскайга Ньурба хатырыктаах Бу мин Ньурба Уһунтаар Первый сентябрь бу оскуола күнүнүрдээн аатырар Таас оскуола өссө Бу кыра дьоннор айанныы сылдьаллар. Уоһун көрүнэр уол балыы балта буолла диэн тутуспут аҕа. Ынтык айанныы Дьэ, хаттын дьэ бу билигин хачча эбитэ буолла бэйэм аннар улааппыппын.